Шупашкарта пурӑнакансем патшалӑх пулӑшӑвне килтен аякка каймасӑрах илме пултараҫҫӗ. Элкер урамӗнче тепӗр нумай енлӗ пулӑшу центрӗ уҫӑлчӗ. Халӗ вӗсем хулари кашни районтах пур. 5 центртан кашнинчех 200 тӗрлӗ пулӑшу кӳреҫҫӗ. Ҫӗнӗ центрта 20 чӳрече. Кунта кунсерен 2000 ҫынна йышӑнма хатӗр. Кунта ҫынсем патшалӑх пулӑшӑвӗ страница урлӑ хӑйсем те кирлӗ хутсене тултарма пултараҫҫӗ. Ыйтусем сиксе тухсан кунтах канашҫӑсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ центр уҫӑлни Мускав районӗнче пурӑнакансемшӗн ҫеҫ мар, ыттисемшӗн те лайӑх хыпар. Пӗрремӗшӗнчен кунта кирек кам та килме пултарать, ҫын ӑҫта пурӑнни пӗлтерӗшлӗ мар. Иккӗмӗшӗнчен чӳрече йышланнӑран халӗ вӗсем 5 центрта 111, кӗтмелли вӑхӑт та чакать. 10 чӳрече бизнес валли. Халӗ Шупашкарта ку енӗпе Раҫҫей правительстви лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫланӑ. Кашни 5000 ҫын пуҫне пӗр чӳрече тивет. 2010-мӗш ҫултанпа шӑпах ун чухне Шупашкарта пӗрремӗш нумай енлӗ пулӑшу центрӗ уҫӑлнӑ. 4 миллион ҫурӑ хутчен ҫынсене пулӑшу панӑ. Кунта ытларах чухне куҫман пурлӑх туянаҫҫӗ е илеҫҫӗ, паспорт улӑштараҫҫӗ, ача пособине илме документсем тӑратаҫҫӗ.